Wel, bore da a chroeso enfawr I chi i'r wers fyw Adobe Express yma. Mae hi yn wythnos arbed Ynni, mae'n wythnos brysur iawn I ni fan hyn ar gyfer y gwersi byw Adobe Express wythnos yma, achos wrth gwrs mae'n ddiwrnod Santes Dwynwen tuag at ddiwedd yr wythnos, a cofiwch ddod i'r gwersi hynny ar ddydd Iau a dydd Gwener, os allwch chi hefyd gofrestru gyda'r ddolen yma sy'n lan fan hyn ar dop y sgrin. Ond am heddi wrth gwrs, I ni yn mynd I ganolbwyntio ar y ffaith I bod hi'n wythnos arbed Ynni. Nawr, ar gyfer y wers fyw heddi, mae angen y dudalen weithgareddau yno chi, a mae hwnna'n sgrolio ar hyd waelod y sgrin fan hyn, chi'n gweld adobe.ly/Ynni 26, a gan I weld hwnna yn y man. Nawr, cwbl o bethau i'w cofio, yn gyntaf, athrawon, cofiwch bod modd I chi I oedi y wers fyw, os oes angen ychydig bach mwy o amser ar eich dosbarth chi, I orffen rhyw dasg fach neu rhyw sgil fach cyn symud ymlaen, croeso I chi wneud hynny ta fel mae'n eich swto chi. Hefyd, mae yna 2 weithgaredd ym mhob gwers fyw, felly mae yna rai ysgolion jyst yn dod am yr un gyntaf, a wedyn yn gadael. Mae'n dibynnu wrth gwrs ar amserlen eich diwrnod chi, a ta fel mae'n ffitio orau gyda chi yn yr ysgol. Yr ail beth I gofio yw, athrawon, mae eisiau bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn. Cofrestrwch ar gyfer y sesiwn gyda'r ddolen yma lan ar y top, a bydd pawb sydd wedi cofrestru yn derbyn e-bost gyda thystysgrif i'r holl ddisgyblion sydd wedi cymryd rhan yn y sesiwn. Ond, yn fwy na thystysgrif, yn fwy cyffroes beth, mae da ni gwobrau gwersi byw. Mae rheina wedi dechrau nawr ers dechrau y mis. Mae modd I chi I hawlio par o glist ffonau I bob disgybl sy'n cymryd rhan yn y wers. Mwy ar hynny yn y man. Reit beth am I ni I neidio draw te I Adobe Express? A dewch I ni gael dechrau arni. Reit, dewch ni gael y sgrin I fan ni. Dyma ni. Reit, wel, dyma'r dudalen weithgareddau fan hyn. A chi gweld bod Adobe Express gyda fi ar tab arall lan ar y top. Iawn? Nawr, dewch I ni gael newid iaith Adobe Express o'r Saesneg draw i'r Gymraeg yn gyntaf. Wel, mae'n Saesneg fan hyn ar hyn o bryd. Felly, I newid iaith Adobe Express, na gyd sy'n rhaid I wneud yw dod i'r cornel top ochr dde, i'r avatar bach lliwgar, smotyn bach lliwgar yma. Ar eich cyfrifon hwb chi, bydd hwnna yn liw glas golau fel arfer. Chi cliciwch ar y smotyn yna dros nesau'r gloch, lawr I le mae'n dweud settings, ac yna, yn y gwimplen gyntaf yma fan hyn, I ni'n mynd I agor y gwimplen, a chi'n gweld mae Cymraeg fyna reit ar dop yr restr, ble ni'n heiddi bod wrth gwrs, dewis Cymraeg, dyna ni, a nawr allai gau'r ffenest gosodiadau yma I lawr, a dyma I ni, chi'n gweld, I ni'n defnyddio Adobe Express yn y Gymraeg. Wel, ar y tab drws nesa I Express, lan ar y top fan hyn, chi'n gweld, dwi wedi agor tab arall, ar y tab drws nesa, be dwi wedi wneud yw teipio adobe.ly/Ynni 26. Nawr, dwi hefyd yn mynd I fod yn dangos y gweithgareddau yma ar y cyfrifiadur, ar y porwr, fel fi'n neud nawr, ond hefyd, mae'r iPad dy fi fan hyn. Felly, os oes iPad gyda chi, allech chi sganio'r cod QR sydd fan hyn ar eich sgrin chi nawr, mwyn agor y dudalen weithgareddau I fyny hefyd. Nawr, beth I ni'n mynd I weld pan I ni'n cyrraedd y dudalen weithgareddau? Wel, mae yna 2 weithgaredd, felly dewch I ni gael sgrolio lawr I weld beth I ni'n mynd I fod yn neud gynta heddi. Sgrolio lawr, dyma ni, gweithgaredd 1. Yn gynta heddi, ni'n mynd I fod yn dysgu sut I greu fideo gyda chyngor arbed Ynni. Nawr te, mae'n swnio fel lot o hwyl. A dyma rai bethau sy'n angen I ni wneud mwyn arbed Ynni. A mae'r thema arbed Ynni mis eleni, I gyd I wneud a pethau bach I ni'n gallu wneud o amgylch y cartref. Iawn? A mae yna ambell I syniad fel fi'n siŵr llwch chi feddwl am bethau llwch chi wneud I arbed Ynni o amgylch y cartref hefyd. Right, wel, beth am I ni fynd draw I Adobe Express I gael dechrau arni de. Pawb yn barod, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus, wedi mewn gofnodi ac yn barod I gael hwyl. Right de. Nôl â fi I Adobe Express, a ni'n mynd I fod yn creu fideo. Felly, mwyn creu fideo, be ni'n mynd I wneud yw clicio ar y cerdyn glas fan hyn, sy'n dweud creu fideo wrth gwrs. Rwy'n clicio hwnna.
Dyma ni, mae Adobe Express wedi agor a ni yn creu fideo. Right, wel, yn gynta, beth am i ni gael dangos yr oerfel i ni'n gorfod delio gyda fe ar hyn o bryd adeg yma'r flwyddyn. Beth allech chi fynd am eira neu rhew, neu allech chi hyd yn oed fynd cam ymhellach a meddwl am penguin neu arth wen falle. Right, felly dwi yn mynd i chwilio am fideo o arth wen. Felly draw ar y chwith, chi'n gweld mae'n dweud lan ar y top fan hyn ychwanegu cynnwys. Dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A dwi'n mynd i chwilio am clipiau fideo. Felly dwi'n clicio ar fideos. A wedyn i chi'n gweld, i ni'n gallu dewis pob un lluniau fideos sain. Wel, fideo dwi eisiau, felly dewch i ni gael clicio ar y fideos. A fan hyn nawr, allai chwilio, wel, dewch i ni gael chwilio yn Saesneg am arthwen. Polar bear, P-O-L-A-R, bear, B-E-A-R. Gwasgu enter neu return i chwilio. Cofiwch nawr, mae fideos yw'r ein, nid jyst lluniau. Felly, os dwi'n hoffi'r drosto nhw, chi'n gweld, fe welwn ni, y fideo yn chwarae. Mae ambell i fel cartŵn, mae'r all gorwedd yn y pwyll, ond fi lico'r trunks. Felly, allwch chi fynd trwyddo, mae'r un yma'n danso, right o. Allwch chi fynd trwyddo, edrych ar y fideo sy'n ymddangos. Wrth gwrs, allwch chi chwilio am rhywbeth arall. Iawn, allwch chi chwilio am ddyn eira, pli eira, cwympo, llyn wedi rhewi, unrhyw beth sydd yn gwneud i chi deimlo bod hi'n oer. Right, wel, o'n i'n eitha licio hwn, felly dwi'n mynd i glicio nawr ar y clip fideo yma ar ochr chwith. Chi'n gweld dyna ni, mae wedi gosod y fideo yna nawr ar y cynfas i fi. Ac ai chwarae hwnna, yn glicio ar y botwm chwarae. Cool iawn. Right. Nawr te, yn sydd, dewch i ni gael meddwl am pa mor hir hoffen ni i'r olygfa yma i fod. A'r peth sy'n mynd i benderfynu ar hyd yr olygfa fel arfer pan i chi'n creu fideos, yw'ch llais chi, neu os ys rhywun yn siarad, achos mae angen bod yr olygfa digon hir i glywed y llais i gyd, ond ddim wedyn yn rhy hir fel bod ni rhyw fwlch fach lletwydd ar y diwedd. Felly dewch i ni gael dod ar pen chwarae, y playhead, y linell ddi yma, reit nôl i'r dechrau, mwyn dechrau recordio troslais o'r pwynt na ymlaen. A unwaith i fi wedi gwneud y troslais fan hyn ar y cyfrifiadur, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad. Felly cymrwch chi'ch amser, peidiwch chi ffoeni os ydych chi'n meddwl bod fi'n mynd rhy gyflym, fi'n mynd draw i'r iPad na'r yn neud hwn i gyd eto o'r dechrau. Reit de, barod i recordio troslais. Ond mae troslais hefyd yn dod o dan ychwanegu cynnwys a'r cyfryngau. A sain y tro yma. Felly cyfryngau. Tro hyn, dwi'n mynd i glicio ar y tab sain. Dyna ni. A chi'n gweld bod dyna ni fotwm llwyd fan hyn sy'n gweud recordio troslais. Right, wel. Bant a fi. Right. Nawr, newch yn siŵr bod chi wedi ticio y botwm sy'n dweud gwella lleferydd, oherwydd mae hwnna yn mynd i rando mas am y llais agosa i'r ddyfais, a wedyn cael gwared yr sŵn pawb arall yn eich dosbarth chi. Iawn, felly gall pawb recordio ar yr un pryd yn y dosbarth, a newch chi'n siŵr bod chi yn pwyso mewn yn agos i'r teclyn, ac yna fydd yn cael gwared ar y sŵn arall i gyd sydd o amgylch chi. Right, i fi'n barod i recordio, felly dwi yn mynd i glicio dechrau recordio, a mynd i roi cyflwyniad syml i'r fideo. Dyma syniadau syml mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Ni, iawn, fideo yw hwn jyst yn rhoi syniadau syml sut all bobl i arbed ynni yn y tywydd oer. Felly jyst rhyw gyflwyniad byr fel yna, yn eich geiriau hun yn iawn, chi fod yn fyrrach na yna. Dyma syniadau i arbed ynni. Gallai jyst bod yn arbed ynni yn y tywydd oer. Iawn, llwch chi wneud y cyflwyniad na mor syml eich chi moyn. Right, wel chi gweld nawr, dyma'r troslais, y clip gwyrdd yma,
ar y llinell amser, a chi chi gweld bod yr olygfa yn rhy hir yn dweud. Dych chi'n cael gwylio fe'n ôl. Dyma syniadau syml mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Gret. Gobeithio bod chi'n clywed, achos mae set-up wahanol fi fan hyn heddi. Mewn yn y swyddfa Adobe heddi, felly dwi ddim yn gallu gwirio'r sain fel fi'n gallu gwneud adre. Yn credu bod fi wedi clicio pob botwm, felly gobeithio wir bod chi'n clywed pan fi chwarae yn fideos un ôl. Right, na ni, chi'n gweld beth fi wedi gwneud, yw cydio yn yr ymyl mae'r dde, a llusgo fe'n ôl fel bod y olygfa gyntaf, just tu ar un hyd ar llais. Dim rhaid bod e'n berffaith, iawn? Mae cael ychydig bach o fwlch yn iawn, chi'n bod, lle fach i anadlu yn dyfe. Ond dyn ni ddim yn moyn bod e lot rhy hyd. Right, wel, beth ni'n mynd i wneud nesaf te, yw neidio draw i'r iPad nawr i gael wneud hwnna to. Felly, beth ni'n wneud yw dechrau fideo, creu fideo, chwilio am clip fideo addas, do mewn â hwnna, wedyn recordio'r troslais, a wedyn tocio'r olygfa nôl. Iawn, cymrwch eich amser, fi'n mynd draw i'r iPad nawr i gael wneud yr un peth draw fyna. Right, mae swapo nôl ymlaen ddim mor syml yn y swyddfa beth yw adre chwaith, felly bydd y swapo yma'n cymryd bach fwy amser nag arfer. Fi'n siŵr fydde i'w chi fi. Right, dyma ni. Dyma fe, dyma'r iPad fan hyn. Iawn, a ni'n barod i fynd. Wel, chi'n gallu gweld bod sgrin yr iPad yr un peth a sgrin yr cyfriadur nhw. Felly bod wedi zoomo mewn, chi'n bod llai o bethau ar bob res dy fi, ond mae'n edrych bron o bod yn union yr un peth. Right, na i sgrolio te i ffind o creu fideo. Dyna ni. A dwi yn barod i fynd nawr. Dewch i ni gael chwilio am fideo. Nawr, dwi wedi gwneud yr arth wen. Beth ym ni chwilio am dyn eira, felly? Snowman. Chwilio am dyn eira. O, na sili. Be fi'n neud fan hyn yw chwilio yn y templedi fideo am dyn eira. Dim na beth i fi moyn neud. Fi moyn chwilio am clip fideo. Ar edrych beth ti'n neud. Felly cofiwch bod eisiau i ni fynd i'r cyfryngau. Iawn. Nawr, chi'n sylwi, does dim botwm ychwanegu cynnwys gyda ni fan hyn yr iPad. Mwyn ychwanegu cynnwys, mae e dal fan hyn ar y chwith, chi'n gweld, mae'n botwm fan hyn, cyfryngau, lawr, fan hyn, chi'n pwyntio dy fe fan hyn, cyfryngau. Iawn. Cyfryngau fyna, felly fi'n mynd i chwilio am fideos ar y top, a na i chwilio mewn fan hyn am Snowman. Nid yn y templedi, diar mi. Right, a mae da fi 44 o ganlyniadau. Gret. Dwi'n meddwl bod fi'n moyn arddull felly fwy fel fideo yn edrych na cartŵn. Felly, fi'n mynd i sgoi y rai sy'n edrych fel cartŵns. Bod nhw'n cool. A cadw at y rai sy'n yn edrych fel fideo. Right, wel, mae lot o ddewis dyn ni. Felly, I am hwn. Ni. Hwna ni'n da iawn. Right. A wel, y fi'n barod ei recordio'r troslais fan hyn ar yr iPad nawr. Felly, newch yn siŵr bod y pen chwarae dina nôl at ddechrau y llinell amser. Dyna ni. A mwyn recordio'r troslais. Ni'n mynd i rhywbeth. Ni'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith. A wedyn, lan ar top, mae eisiau sgrolio draw i sain. Aha, oedd e'n cuddio fyna ar yr ochr dde, oedd e. Sain a recordio troslais. Felly bod eisiau caniatáu yr microffon. Ie, popeth yn iawn. Ie, popeth yn iawn. Rhaid te. Wel, fi'n barod i fynd. Dechrau recordio bant fi. Dyma syniadau syml ar sut allwch chi arbed ynni yn y tywydd oer. Yna ni. Chi'n gallu gweld, mae'r clip gwyrdd fyna ar y llinell amser. Dyna yr troslais. A be yna i nawr yw tocio yr olygfa nôl i fod just
touch yn hirach na'r troslais. A beth am ddod â'r pen chwarae nôl i ddechrau'r fideo a just gwrando nôl ar hwnna. Dyma syniadau syml ar sut allwch chi arbed ynni yn y tywydd oer. Gret. A to, fi gobeithio bod chi'n clywed hwnna. Iawn de. Wel, dewch i ni am ymlaen i cam nesaf. Iawn, ni'n mynd i newid nôl draw nawr te i'r porwr. A i ni yn mynd i ychwanegu nawr te, ti'n bach o destun. A felly fframyn i'r fideo yma hefyd. Leiddi fach, cofio fan hyn. Cofio'r sain fan. Na ni. Rhannu. Oce. Bethau ddim coed mor slick eddi. Right, felly i ychwanegu testun, be na i? Wel, na i ddod nôl a'r pen chwarae. Lle god e? Leiti. O, fyna. Na i ddod nôl ar pen chwarae i ddechrau'r prosiect. Fel yna. A be dwi'n mynd i wneud yw ychwanegu testun. Iawn? Wel, i ychwanegu testun, mae yna fotwm ty ar yr ochr chwith, ty am testun. Rhowch clic i hwnna. Ychwanegwch eich testun, y botwm glas ar y top. A mewn mynd nawr, dwi'n mynd i deipio syniadau arbed ynni. Nes dim angen i chi i deipio pob gair chi wedi gweud yn y troslais. Gallai'r teitl fod yn symlach to na'r troslais. Syniadau arbed ynni. Alright, great. Wel, dewch i ni gael dechrau meddwl am efallai ffont, lliw y testun, a os i ni moyn am linell o amgylch y testun hefyd. Wel, yn gyntaf, ffont, dwi eisiau ffont cryf, cadarn, clir, oherwydd mae'r fideo yma tu ôl yn eitha prysur, felly mae ffont eitha trwchus yn mynd i helpu fi fan hyn i ddal sylw. Wel, mae yna gategori fan hyn sy'n dweud penawdau sefyll allan. Felly, na i glicio gweld y cyfan fyna. A gweld os yna rhywbeth fan hyn sydd yn neis ac yn glir. Mae bungee wastad yn un da. O, mae ultra yn un da hefyd. Felly, sgrolwch trwyddo, jyst yn chwilio am, licio hwn fyd, IBM Plex. Dyna drial hwnna. Clic iddo fe. Gret. Nawr te, dechrau ni nôl nawr i olygu'r testun gyda'r botwm yn ôl yma fan hyn. A to. Right. Nawr, dwi'n mynd i roi cynllun testun dynamig ar hwn. Iawn, yw'n yn hoffi hwnna, oherwydd, gyda cynllun testun dynamig, chi weld chi'n gwneud rhywbeth fel hyn. Be mae'n gwneud yw ailfeintio pob llinell fel bod e'n llenwi y bocs. Na ni, syniadau arbed ynni. Gret. Am linell nawr te. Am linell, falle am linell wen. Neu di. Na, am linell wen. Trwchus. Nawr te, hwnna wedi helpu i'r testun a'i sefyll allan. A wedyn, beth am liw y testun ei hun? Wel, mae di yn gweithio'n iawn, ond lle ni fynd am rhywbeth fel rhyw wyrdd tywyll neu glas tywyll, rhywbeth sy'n rhoi tymed bach o naws oer i fi. Felly ni drial y glas yma fan hyn. Neu llwn ni fynd mewn i personal, ti'n gweld? Allwch chi gymysgu fe i fod yn dywyllach. Ni fynd am ryw wyrdd. Fi licio'r lliw na nawr, hwnna'n liw bach neis yn dwe. Wyrdd tywyll. Right, mae hwnna'n edrych yn gred. Mae gyd sy'n eisiau fi wneud nawr fi'n credu yw ychwanegu ryw fframyn bach o amgylch y sgrin. Felly i wneud hynny, i fi fynd mewn i'r elfennau. Ar yr iPad mae e jyst yn dweud elfennau ar y chwith, ond fan hyn ar y porwr, mae eisiau ni glicio to le mae'n dweud ychwanegu cynnwys ac yna dewis elfennau. Yn yr elfennau, dwi'n mynd i sgrolio reit ar draws i'r siapiau. Iawn, i'r siapiau. Nes chwilio mewn mynd am frame. Gael Saesneg, frame. Yn y siapiau. Right, nawr te, mae
Cwpl o rai gwahanol i gael yma, ond hwn yw'r un i fi moyn, just fframen yma, syml iawn, rhyw fframen bach ym mhob cornel. Go hwnna. Ddim yn cymryd gormod o sylw. Felly, na i ddewis hwnna, clic. Mae wedi dod mewn. A nawr, allai ailfeintio fe, gan gydio yn yr dolenni ochr yma. Ni'n gallu newid y siap, chi'n gweld? Ac i fyny. Ac i lawr. Dyna ni. Nawr, dwi'n credu bod angen meddwl fod yn fwy trwchus. Felly, chi'n gweld ar y chwith fan hyn, mae'n dweud trwch y border. Dwi'n dod lan a hwnna. Hwnna well. A wedyn beth am y lliw? Wel, to lle ni fynd am liw diddorol fel y glas yma, neu un o coch. Fel bod ni'n cael yr gwrthgyferbyniad na, bod y coch yn edrych yn wahanol iawn i'r glas sydd â ni. Yna'n edrych yn neis, neu chi'n mynd am wyrdd, neu glas. O'n i'n gweld y coch na'n gweithio neis. O'n i'n gadw at y coch. Right, dechrau ni gael gwylio hwnna'n ar o'r dechrau. Dyma syniadau syml mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Gret. Dyma... Nawr, beth am i ni gael bach fwy o symudiad ar y testyn ac ar y fframen? Dechreuwn ni gyda'r fframen, beth diwetha wnaethon ni. Felly, cliciwch ar y fframen, a dewch ni gael animeiddio fe, gan clicio ar animeiddio. A beth i ni fod yn neud yw animeiddio hwn mewn. Felly, dwi'n sgrolio lawr y gwaelod a mynd am falle crebachu. Y triol yna. Triwn ni chwarae hwnna nawr e. Dylai fe roi effaith bach diddorol i ni ar dechrau. Dyma syniad... Ni'n mwyn gweld yn neud i'n byd. Triwn ni tyfu te. Bod hwnna'n well. Dyma syniad... Fydd hwnna'n gweithio'n gret, tyfu. Wel, mae fel sy'n fe'n dechrau yn y canol. Dyma syniad... Mae'r effaith yna'n cŵl iawn, i'n licio hwnna. Right. Animeiddio mewn tyfu, gred. A wedyn beth am y testyn i hun? Wel, cliciwch ar y testyn i hun. Y ffordd rwyddau neu na nawr yw i ddefnyddio, clicio yna fe yn y stack heidau fan hyn. I clic ar y testyn. A wedyn licio ni animeiddio hwn mewn. Dwi wastad yn hoff o rai pylu yma fan hyn, chi'n gweld? Neu'r teipiadur. Mae'r ein yn gweithio'n gret ar gyfer testyn. Pylu neis, yn dwe? Ydy. Dwi'n ni fynd am pylu fyna. Right, dych chi gael gwylio hwnna nôl o'r dechrau te, a wedyn fi'n mynd draw i'r iPad i gael dala lan. Dyma syniadau syml mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Hwnna yn gweithio yn hyfryd. Right, draw a fi i'r iPad te. Newid sgrin. Yn yr afach na'r arfer. Pwyll pi a hi, neu trwy bod fi'n rhan sain. Da. Ydw i mewn? Creu bod e? Ydy, na ni, gret. Rhaid fi'n ôl ar yr iPad. Felly, beth sy'n eisiau yno fi yw'r testyn a fframen. Mae'n rhaid testyn gynta te. Am testyn ar y chwith. A ychwanegwch eich testyn ar y top. Iawn te. A dwi'n sy'n deipio syniadau arbed ynni. Neu arbed ynni yn y tywydd oer. Iawn, mae'n gallu bod yn rhywbeth syml iawn. Arbed ynni yn y tywydd oer. Na ni. Right, wel dwi'n gweld braidd o gwbl fan hyn. Iawn. Felly, dewch i ni gael mynd cynllun testyn dynamig i ddechrau bant. A dewch i ni gael chwilio am font mawr trwchus. Nawr, allwch chi fynd i'r ffontiau argymhellyr fel nes i draw ar y porwr, ond dwi hefyd yn licio just agor y gwymplen a sgrolio lawr. Iawn, fi yn hoffi just sgrolio trwyddo. A fe welwch chi weithiau just rhyw ffontiau yn neidio mas ato chi, fel hwn o'r arfo. Mae hwn yn neidio mas ato fi. Chi'n gweld, mae yna deulu o ffontiau gyda arfo. Arfo bold. Yn mynd i fod yn perffaith, fi'n meddwl. Ia. Right, dwi jyst yn mynd i tapio unwaith i ffwrdd o'r testyn. Na ni. A nawr, chi'n gweld, mae wedi rhoi'r bocs glas o amgylch y testyn.
Sy'n meddwl bod e'n rhwydd I fi nawr I just I ail-feintio fe yn hawdd fel hyn. Right, dewch ni gael sorto mas y lliw te. Chwa beth, felly ai am destun gwyn tro hyn. Te. A wedyn, dwi'n ni ychwanegu amlinell, felly amlinell trwchus iawn. A rhywbeth am liw yr amlinell. Wel, fan hyn, felly ai am dechrau gyda rhyw wyrdd. Chymod beth, mae'r gwyrdd yna neis. Gwyrdd wastad yn awgrymu bod ni'n arbed Ynni yn dwi, bod ni'n byw yn wyrdd. Fi'n mynd I gadw at y lliw na I fi'n credu. Right, a wedyn y fframyn sydd eisiau nesaf. Dewch ni gael mynd i'r elfennau. Cofiwch ar yr iPad, does dim dan i'r botwm ychwanegu cynnwys. Mae jyst yn gweud elfennau reit lawr fan hyn. Chi'n gweld lawr fan'na yn y cornel gwaelod ochr chwith. Elfennau. Gwasgwch hwnna. Sgroliwch ar draws top i'r siapiau. A fan hyn nawr, dwi jyst yn mynd I chwilio os chi'n cofio am y gair Saesneg frame. F-R-A-M-E, frame. Rhaid, wel, dyna'r un sydd ddefnyddio draw ar yr porwr. Felly mae ddewis sy'n bach gwahanol am hwn. Beth am jyst yr ail un am, hwnna'n un eitha syml yn dwi. Dyna ni. Rhaid, wel, dwi'n mynd I, chi'n gweld, mae trwch y border dyn ni, ni'n gallu ymestyn. Reit, a wedyn, dwi'n jyst yn mynd I symud fel bod chi'n eich pink yn dweithio bod reit yng nghanol y cynfas. Nawr, beth am liw y fframen yma? Wel, es I am ryw liw coch draw'r y porwr. Dwi'n edrych chi wedi cael trial hwnna. Coch. Mae hwnna'n gweithio. Falle bod glas, ydy, mae'r glas na yn teimlo'n oeraidd yn dwi. Credu bod y glas yn siwtio. Dwi'n mynd I fynd am y glas golau yna. Credu bod hwnna'n siwtio'n dda. Reit, animeiddio yw'r cam olau ni, draw fan hyn ar yr iPad. Felly, dewch ni gael animeiddio'r fframin yn gyntaf, dewis y fframin. Animeiddio ar y cornel top ochr chwith, jyst lan fan hyn. A wedyn animeiddio I mewn. Wel, yr ein nes I ddefnyddio drial, oedd yr ein reit ar y gwaelod, chi'n gweld crebachu, neu tyfu. Popio, trwy ni hwnna. Bydd hwnna, pop. Ni'n hwnna, hwnna. A wedyn ni'n mynd I ddewis y testyn o'r stac heinau na'r ffordd rwydda I wneud Felly, reit draw'r ochr arall y sgrin, just tapiwch ar y testyn yn stac heinau. A nawr, eto, animeiddio, y rai sydd yn gweithio dda ar gyfer testyn yw'r rai gwelededd. Chi dreul nhw gyd, ond mae rai gwelededd yn benodol yn animeiddiadau ar gyfer testyn. Felly dwi'n mynd I fynd, na I fynd am teipiadur tro yma. Rhaid, dewch I ni gael gwylio yr olygfa gyntaf yma, gyda'r troslais, a'r fideo, gyda animeiddiad ar y ffram a'r testyn. Rhaid, dewch I ni gael trial te. Dyma syniadau syml ar sut allwch chi arbed Ynni yn y tywydd oed. Gret. Gret. Mae hwnna'n swno yn fendigedig. Rhaid, wel, I ni barod sy'n mynd mlaen. Nawr os bod chi wedi creu yr olygfa gyntaf yma, mae creu gweddill eich fideo chi'n mynd I fod yn hawdd. Dych chi ddim yn mynd I gorfod creu pob golygfa o'r newydd, fel ni newydd wneud. Beth ni'n mynd I wneud nawr yw ailgylchu'r olygfa gyntaf yna mwyn creu y golygfeydd sydd I ddod. Felly mae'r golygfeydd sydd yn dod nesaf yn mynd I ddod lot yn gynt na'r un gyntaf yna. Iawn, mae'r gwaith caled wedi wneud, fi'n addo I chi. Reit, nôl yn ni draw i'r porwr te. A dewch I ni gael symud ymlaen. Hwn yw'r porwr. Dyma ni. Iawn. Reit te. I ni yn barod I fynd i'r darn o gyngor cyntaf. Wel, dewch I ni gael neidio draw te i'r i'r dudalen weithgareddau. Wel, y darn o gyngor gyntaf yw I wirio eich rheiddiaduron. Rheiddiadur yw'r radiator. Felly, os I ni moyn arbed Ynni, darn o gyngor da yw I checo I wirio ein rheiddiaduron. Gwirio bod y thermostat wedi osod yn gywir,
bod ni'n gwirio bod dim llwyth o air mewn, dim air gold, air, fi'n meddwl, air mewn yn yr heiddiadur, achos os oes lot o air yn stuck mewn na, does dim lle i'r dŵr, a wedyn bydd yr heiddiadur ddim yn twymo ar y top, dim ond ar y gwaelod. Felly mae'n lot o bethau allwn ni wneud gyda'n rheiddiaduron i helpu ni i arbed ynni. Right. Wel, i fi mynd i ddod nôl i Express. A i roi'r cyngor yma bod angen gwirio rheiddiaduron, i fi just yn mynd i ddyblygu yr olygfa gyntaf. Felly fi'n mynd i glicio ar y 3 dot yma ar yr olygfa ei hun, ac yna fe welwch chi, pan fi ddim wedi zoom mewn, dyma ni. Fe welwch chi y fotwm sy'n dweud dyblygu, sy'n ei copi o'r olygfa. Fi'n mynd i glicio ar dyblygu, a na ni, chi gweld bod da fi gopi nawr o cwbl lot. Mae da fi'r fideo, mae da fi'r testyn, mae da fi'r fframyn, a mae'r animeiddiad ar y testyn, mae'r animeiddiad ar y fframyn. Felly, ni newydd arbed llwyth o waith yn neud hwnna i gyd eto. Yr unig beth sydd ddim yn dyblygu yw y troslais, a dyn ni'n moyn hwnna beth bynnag. Felly, popeth yn iawn. Right, dewch i ni gael newid y testyn yn gyntaf. Fi just yn mynd i glicio ar y testyn yn y stack heina i draw fan hyn. A chybod beth fi'n gwneud, fi'n lusgo fe i'r top. Testyn ar y top, na ni. Na'n rwyddach i fi. A fi moyn just newid y testyn yma. Yn lle syniadau arbed ynni, fi'n glicio mewn fan hyn. Os fi'n glicio 2 gwaith yn gyflym, tap. Mae'n dewis popeth sy'n mewn fyna. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn, gwirio rheiddiaduron. Nawr, os chi ddim siŵr fel sillafu rheiddiaduron, mae ar y dudalen weithgareddau. Nawr, sa'n meddwl bod fi moyn yr na i fod mor enfawr. Felly, gwirio fel yna'n well, gwirio rheiddiaduron. Right, nawr, sa'n ni feddwl gormod am siap a maint y testyn yna, achos mae eisiau fi sort o'r fideo mas nesaf. Achos, dyn ni'n moyn yr arth wen yma mewn hyn nawr. Felly, dewch i ni gael clicio ar yr arth wen yn stack heinau. Just clic ar y fideo. A fe welwch chi bod ydych chi ddewis i ddisodlu y clip fideo yma. Swapo fe, trwco fe am un arall. Felly, newn ni glicio ar disodlu. A wedyn, dwi'n mynd i ddewis, wrth gwrs, o'r dewislen sy'n ymddangos, disodlu gyda fideo arall. A dwi'n mynd i chwilio nawr te mewn fan hyn. Nid am frame, chwilio mewn fan hyn am radiator, rad-i-a. Chi gweld, mae'n awgrymu'r sillafu i ni, radiator, radiator. Hynny. A mae da ni 25 o wahanol fideos, a mae da ni bobl yn neud rhywbeth iddyn nhw. Felly mae llwyth o ddewis fan hyn, se. Felly dewiswch chi glip chi'n meddwl sy'n addas. Clicio i ma fan hyn. Clic. A nawr, chi'n gweld, mae wedi swapo yr arth wen am y rheiddiadur yma. Mae'r fideo wedi cael ei ddisodlu. Wel, nawr mae fi'n gwneud na, allai feddwl am ble licen i'r testyn i fod. Nawr, allai ni ddod lan o fe'n uwch ben y llaw. O, chybod beth, mae jyst ar un linell yn daclus fel la. Nawr, unwaith chi wedi gorffen wneud hwnna, mae werth i chi jyst mynd nôl i'r botwm golygu fan hyn, a gwirio bod chi'n hapus gyda trwch yr amlinell. Hynny. Right, os a'i nôl a chwarae hwnna, fe sylwch chi fod animeiddiad y testyn, animeiddiad y fframyn i gyd yn digwydd yn automatic. Bendigedig. Ond y gys eisiau fi'n ei nawr. Fi'n recordio'r troslais sy'n mynd â hwn. A wedyn lle fi'n draw i'r iPad i wneud rhywbeth tebyg. Nôl ar pen chwarae di, y linell yma, i ddechrau'r olygfa. A dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau, oherwydd dwi eisiau recordio sain. Dewis sain, a wedyn dwi yn mynd i ddod lawr a dewis recordio troslais.
Iawn, unwaith chi'n barod, clicio ar dechrau recordio a bant a ni. Cofiwch wirio y reiddiaduron i wneud yn siŵr eu bod nhw'n gweithio yn iawn. Na ni, hwnna di wneud. Nawr, chi'n cofio beth oedd y beth ola nes i wedyn gyda'r olygfa gyntaf oedd tocio diwedd yr olygfa nôl fel bod e ar yr hyd cywir ar gyfer y troslais. Na fe. Right, wel, dewch ni gael gwylio'r fideo ni o'r dechrau te. Dyma syniadau syml mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Cofiwch wirio y reiddiaduron i wneud yn siŵr eu bod nhw'n gweithio yn iawn. Greit, wel, a pethau mynd y dda yma. Right, dewch ni gael wneud yr sgil na draw ar yr iPad nawr te, i ni gael dyblygu'r olygfa gyntaf a newid e ar gyfer darn o gyngor. Right, newid y sgrin. Dyma ni nôl ar yr iPad nawr. Right, wel, beth sydd eisiau fi wneud yw dyblygu'r olygfa gyntaf. Felly, i fi mynd i dapio fan hyn, lawr ar yr llinell amser. A chi'n gweld yr botwm bach gwyn gyda'r 3 dot. Felly, tapio ar hwnna. A chi'n gweld y ddewislen a'r trydydd dewis fyna yw dyblygu. Felly, fi'n clicio ar hwnna. A i fi mynd i gael copi, dyna ni, o'r olygfa gyfa yna. Right, nawr, ar yr ail olygfa yma, chi'n cofio beth sydd eisiau wneud. Eisiau fi newid yr testyn. Beth am i fi ddewis darn arall o gyngor? A fi draw i'r dudalen weithgareddau. Beth arall sydd dan ni yma? Gwisgwch yn gynnes. Iawn, rhywbeth gwych chi'n neud i arbed ynni, wrth gwrs, yw wisgo yn fwy gynnes yn y cartre. Chymod, gwisgwch vest a chrys a siwmper. Mae Dom sy'n gweithio gyda fi, nod yn cerdded rownd y tî'n gwisgo het, wlan, het dwym. Felly gwisgwch yn gynnes yn hytrach na dibynnu ar y system rysiogi drwy'r amser. Right, gwisgwch yn gynnes na ddarn o gyngor de. Felly dyma fi nôl ar Adobe Express a fi yn mynd i newid y testyn. Felly na i glicio fan hyn le mae'n gweud arbed ynni yn y tywydd oer. Tap. Nawr te. Y reswm dwi ddim yn bodlon i fi tapio ar hwnna yw achos mae'r fframyn o flaen y testyn. Felly mae eisiau ni ddod ar testyn uwch ben y fframyn bod fi'n gallu gweithio yn fe. Chi'n cofio fi'n neud hwnna draw yn y stac heinau. Felly fi'n dewis y testyn yn y stac heinau a llusgo fe lan i'r top. Hwna. Iawn? Fel bod pan i fi'n tapio yn fe nawr, dda'n gallu agor hwnna i fyny. Cyn bod fi'n newid rhain ar rownd, o'n i'n tapio ar y testyn, ond oedd y fframyn yn y ffordd. Right, tap ar y testyn, gred. Nawr te, mae'r bysellfwrdd wedi agor i fyny, dwi'n gallu teipio. Ond beth dwi eisiau gwneud gyda yw just dewis popeth sy'n mewn fyna i gael disodli fe. Felly, fel wnaethon ni ar y porwr, dwi'n mynd i tapio 2 gwaith yn gyflym ar y blwch testyn. 1, 2, 3. A chi'n gweld mae'n dewis cwbl. Nawr, allai ddechrau teipio, gwisgwch yn gynnes. Gynner mwna nid, gynnes, na ni. Gred, a fel gyda'r un diwetha, dwi'n mynd i aros tan bod fideo yn ei le cyn bod fi'n penfynu ble mae'r blwch testyn yma yn mynd i eistedd. Right, dewch i ni gael cyfnewid y fideo nawr. Chi'n guddio y bysellfwrdd, botwm gwaelod ar, cornel gwaelod ochr dde. Nawr te, dewis y dineira yn y stac heinau. Mae hwnna sy'n reit ar waelod eich stac heinau chi. Gret, a ni moyn disodli. Nawr mae'r botwm disodli na weithiau ar y top, weithiau ar y gwaelod. Felly chi'n gweld fan hyn nawr, mae ar y gwaelod tro yma. Felly dwi'n dewis disodli fyna. A dwi'n moyn disodli hwn gyda fideo arall, fel wnaethon ni draw ar y porwr. Felly dwi'n clicio ar fideos. A dwi eisiau chwilio fan hyn nawr am, sa'n bod, rhywun yn gwisgo scarf a het. Felly yna i chwilio am rhywbeth fel yna, scarf and hat. Dwi'n weld be gewn ni. Scarf and hat. Right, mae cwpl o bobl fan hyn yn gwisgo dillad twym. Felly, newn ni sgrolio. Faint o fideos dan ni? 41 o fideos ar gyfer hwnna. Mae'r pobl hyn yn edrych yn dwym iawn. 41 o fideos. Felly, newn ni sgrolio. Faint o fideos dan ni? 41 o fideos ar gyfer hwnna. Mae'r pobl hyn yn edrych yn dwym iawn. 41 o fideos. Felly, newn ni sgrolio. Faint o fideos dan ni? 41 o fideos ar gyfer hwnna. Mae'r pobl hyn yn edrych yn dwym iawn. 41 o fideos. Felly, newn ni sgrolio. Faint o fideos dan ni? 41 o fideos ar gyfer hwnna. Mae'r pobl hyn yn edrych yn dwym iawn. 41 o fideos. Felly, newn ni sgrolio. Faint o fideos dan ni? 41 o fideos ar gyfer hwnna. Mae'r pobl hyn yn edrych yn dwym iawn. 41 o fideos. Felly, newn ni sgrolio. Faint o fideos dan ni? 41 o fideos ar gyfer hwnna. Mae'r pobl hyn yn edrych yn dwym iawn. 41 o fideos. Felly, newn ni sgrolio. Faint o fideos dan ni? 41 o fideos ar gyfer hwnna. Mae'r pobl
Perffaith. Nawr de. Os maen nhw'n cerdded rownd y tŷ fel yna, maen nhw'n arbed lot fawr o hynny, fydde ni'n gweud. Right, iawn. Wel, nawr lle feddwl am y testyn, llai. Dwi'n wir y moyn yr gair yn i fod mor enfawr yna. Chi'n gwybod, dwi'n gair yn ddim yn holl bwysig. Felly, dwi'n mynd i fynd felly, hwnna well, gwisgwch ar un linell, a wedyn yn gynnes ar linell arall. Na i ddod lawr o hwnna nawr, fan hyn. Na ni, credu allai guddio, chi'n bod, dillad y dyn ar y chwith. A jyst wneud siŵr bod fi ddim yn cuddio gwyneb y fenyw ar y dde. Mae hwnna'n edrych yn daclus iawn. Cofiwch be nes i wedyn, oedd gwirio trwch yr amlinell i weld os dwi eisiau newid hwnna. Felly, a i nôl i'r trwch yr amlinell. Ie, dwi'n mynd i ddod o hwnna reit lan i'r mwyaf trwchus. Mae hwnna'n gred, felly fi'n barod nawr i orffen yr olygfa yma gyda throstlais arall. Felly dwi'n dod ar pen chwarae di. Reit, nôl i'r dechrau'r olygfa. A'i recordio troslais, dwi'n mynd i fynd mewn i cyfryngau ar y chwith. Iawn, does dim dyn ni'r ychwanegu cynnwys, ni'n jyst yn clicio yn syth ar cyfryngau fan hyn. Wedyn lan fan hyn ar y top, i fi'n i ddewis sain. Mae eisiau sgrolio draw, sain yn cuddio chi gweld ar y dde. Dewis sain fyna. A'r botwm llwyd yma sy'n dweud recordio troslais. Eto, felly bod angen i chi ganiatáu i'r ddyfais i ddefnyddio microfon. A fi'n barod i fynd. Tap ar y botwm glas dechrau recordio, a banta fi. Gwisgwch yn gynnes yn hytrach na dibynnu ar y gresogi drwy'r amser. Na ni. Recordio hwnna'n syml. Chymod, cymrwch chi gwmyn o droi ar eich chi moyn i gael e'n iawn fel bod chi'n hapus gyda fe. Ond mae hwnna'n gred. A fel nes i draw ar y porwr, fel wnaethon ni yn yr olygfa gynta, mae angen i fi docio nawr diwedd yr olygfa nôl i fod yr un hyd a y troslais. Reit, dewch i ni gael mynd nôl i ddechrau y prosiect a gwylio hwn. Dyma syniadau syml ar sut allwch chi arbed ynni yn y tywydd oer. Gwisgwch yn gynnes yn hytrach na dibynnu ar y gresogi drwy'r amser. Gret. Right. Wel, chi'n gwybod beth? Be na i, sa'n mynd i wneud un arall ar yr iPad, ond na i wneud un olygfa arall draw ar y porwr, fi'n credu, ond i chi'n deall na fel ni'n neud, llwch chi ychwanegu gymaint o olygfeydd, a i chi moyn i'r fideo yma, iawn, rowch chi gymaint o gyngor a i chi'n gallu, falle lle chi feddwl am gyngor gwech na rai sydd yn ni ar dudalen weithgareddau. Right. Felly, dewch i ni gael fynd draw i... Dyma ni, porwr. Nawr, nesaf byddai'n sôn wrthoch chi sut allwch chi ennill gwobrau, set o glistffonau i bawb o'r dosbarth sydd wedi cymryd rhan yn y wers fyw am ddim. Eith Adobe ddanfon nhw draw i chi yn y post. Felly, grandwch yn astyd, fyddwn ni'n siarad am hwnna ymhen rhyw funud fach. Right, nawr te. Fi nôl te ar y porwr. Dewch ni gael just gorffen yr fideo yma nawr te. Dwi'n mynd i ychwanegu un olygfa arall. Wel, chi'n gwybod fel nes i na, dwi jyst yn mynd i ddyblygu'r olygfa yma sydd â fi, gan glicio ar y 3 dot sydd fan hyn. Ac yna yn y ddewislen sy'n ymddangos, dwi'n dewis dyblygu. A dyma ni, copi nawr te o gwirio y reiddiaduron. Beth yw'r cyngor arall sydd â ni? Osgoi'r peiriant sychu dillad. Ie, sychu'r dillad mas ar yr linell. Hyd yn oed os mae'n oer, cyn bellio bod ni'n sych. Gyn ni osgoi'r peiriant sychu dillad. Right. O dyma'r olygfa newydd. Dewch chi gael newid y testyn te. Osgoi'r peiriant sychu. Iawn, dwi'n mynd i adle gael dillad mas. Mae pawb yn deall beth fi'n siarad beth i. Dewch i ni gael newid, disodli'r fideo. Clicio ar y fideo. Disodli gyda fideo. Nawr te, allech chi chwilio am peiriant sychu dillad fan hyn, neu allech chi chwilio am dillad yn sychu mas ar y lein. Felly na i wneud hwnna. Dwi'n chwilio fan hyn am clothes drying. Ni'n wneud hwnna. Dyma ni rwydd fel hyn.
Chymod, dillad ar y lein na beth i'n moyn. O, wel, chymod, ni yn cael. Chymod, chi yn cael dyrnodau heilog yn y geia, yndych chi? Ie. Chi bod ni'n edrych bach rhy heilog. Wel, nawr te. Pyn yna i am te. A iawn hwn, fi'n credu. Na ni. Osgoi'r peiriant ych chi a i ni barod am y troslais. Pa mor gyflym ni'n neud i'r golygfeydd newydd yma nawr? Right, wel, i ychwanegu'r troslais, dwi just yn mynd i roi'r linell ddi yma le dwi eisiau troslais i ddechrau, fanna. Wedyn dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, sain, recordio troslais, a band, a ni. Os nad yw'n bwrw glaw, sychwch y dillad mas yn yr awyr iach. Nawr, chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn? Mae'r olygfa yn fyrrach na'r troslais. Chi'n gweld? Mae'r troslais yn hirach na'r fideo. Beth sy'n digwydd wedyn yw, mae Express yn rhoi just bwlch gwyn i chi ar y diwedd. A dwi yn gallu. Just gwiriwch, oeddech chi'n gallu ymestyn eich golygfa. Nawr, fi di ymestyn yr olygfa, ond chi'n gweld, dyw'r fideo ddim yn ei lenwi fe. Chi'n cael gwared nawr ar yr bwlch bach yma. Nawr, chi'n cael gwared ar yr olygfa bach sbar yma, delay. Ond, os dwi'n gwylio hwn, gwylwch, mae'r fideo yma o'r dillad ar y lein yn mynd i just ddiflannu. Os nad yw'n bwrw glaw, sychwch y dillad mas yn yr awyr iach. Fyna. Nawr, be chi'n gallu gwneud yn beth i hwnna? Nawr, allech chi gyfnewid am fideo sy'n hirach, sydd yn ddigon hir ar gyfer y olygfa. Ond os taw hwn yw y fideo chi moyn, a dwi ddim digon hir, wel, y dewis sydd â chi wedyn yw i arafu'r fideo. Oherwydd, wrth gwrs, os mae fideo yn arafach, mae'r fideo cyfan yn mynd i gymryd fwy o amser i chwarae. Felly, be fi'n ei wneud yw just clicio ar y fideo fan hyn, yn y stack heinau. Ac yna draw ar y chwith, chi'n gweld mae da ni togl fan hyn ar gyfer cyflymder. Mae ar 100% ar y foment. Wel, os dwi'n dod lawr o hwnna i 50%, mae hwnna'n mynd i ddyblu hyd y fideo. Mae'n mynd i gymryd 2 waith mor hir i chwarae fe gyd. Felly nawr, mae'n rhy hir. Felly mae angen i fi i docio fe yn ôl. Fel yna. Roet, dewch i ni gael gwylio yr olygfa yma nawr, a dyle fod ddim bwlch dyn ni ar diwedd. Os nad yw'n bwrw glaw, sychwch y dillad mas yn yr awyr iach. Hyfryd. Right. Wel, gydag unrhyw brosiect fideo o'r Express, pan chi'n meddwl bod chi just ag benni, right ar diwedd, mae yna 2 beth bydden ni'n neud i gael neud ei fod hyd yn oed y fwy proffesiynol. 2 beth cyflym a syml, sef cerddoriaeth cefndirol a traws newidiadau rhwng y golygfeydd. A mae'r 2 beth yna yn rili rwydd i wneud, ond mae'n ei fwy synwyr neud nhw reit ar diwedd, a mae'n mynd i gymryd munud neu 2 i wneud, a mae'n mynd i fynd a'ch fideo chi gam yn uwch. Right, i ychwanegu traws newidiadau, just cliciwch rhwng unrhyw 2 olygfa ar yr eicon bach plus yma. A wedyn dewiswch ychwanegu traws newidiad. Nawr, ar y chwith, fydd chi ddewisiadau gwahanol, a allwch chi hofro drosto nhw, mwyn gweld rheina, rhag olwg o rheina. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd am toddi. Nawr, ydych chi wedi dewis yr effaith, cofiwch wedyn glicio lawr ar y gwaelod le mae'n dweud defnyddio gyda bob golygfa. Neith e roi wedyn yr effaith chi wedi dewis rhwng bob golygfa yn eich fideo chi, fel bod chi ddim yn goffo mynd â neu bob un yn ei dro. Right, wel beth am gerddoriaeth te? Wel, dewch i ni gael ychwanegu cerddoriaeth gefndirol gan fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, sain. Nawr, y tro yma, dwi ddim yn mynd i recordio troslais. Dwi ddim yn mynd i chwilio am clothes drying. Be fi'n mynd i wneud yw sgrolio lawr drwy'r categoriau o gerddoriaeth. Mae i fyny'n acoustic, mae hwnna'n swnio'n neis.
Nawr, hyd y fideo yw 18 eiliad. Mae'n dangos e lawr fan hyn. Dyma hyd cyfanswm y fideo 18 eiliad. Mae'n neud siŵr bod y pen chwarae nôl i'r dechrau, a mae jyst eisiau fi wneud siŵr bod beth bynnag i fi dewis yn hirach nag 18 eiliad. Allwch chi glywed nhw, gan jyst clicio ar y botwm chwarae. Bach yn ddiflas. Eisiau rhywbeth chydig bach fwy positif, dwi'n meddwl. Falle? Hwna'n positif. Right, i glicio hwnna nawr te, a be welwch chi sy'n digwydd, lawr ar y linell amser yw, dyna ni, mae clip mawr gwyrdd newydd gyda ni. Mae'n yr holl ffordd ar draws y prosiect, a dyma'r gerddoriaeth. Yr unig beth yw, mae'r gerddoriaeth yna wedi dod mewn ar lefel 100 y cant, chi gweld y draw fan hyn. Sy'n meddwl bod e'n mynd i fod uchel, dych chi'n gael gweld. Byddai ddim yn clywed y troslais yn glir. Dyma syniadau syml arbed ynni yn y tywydd oed. Na, rhys o'n llyd. Felly dwi'n meddwl lawr ar lefel sain yr gerddoriaeth yma i reit lawr i'r beth fel 10 y cant. Fe bod e o dan y llais i. A'r unig beth arall dwi'n neud wedyn yw pylu'r gerddoriaeth yna allan, fade out. Gan clicio fan hyn, allan. A dewch i ni gael gwylio'r fideo nôl i gael gweld sio mae'n disgwyl. Os ydych chi weld yn fwy llawn, chi'n gallu cuddio eich llinell amser gyda'r botwm bach yma fan hyn. Yna neud hwnna. Right. A nawr i fi mynd i ail fframio hwn fel bod e'n ffitio dudalen. Right, dewch i ni gael gwylio fe nôl. Dyma syniadau syml mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Cofiwch wirio y heiddiaduron i wneud yn siŵr eu bod nhw'n gweithio yn iawn. Nad yw'n bwrw glaw, sychwch y dillad mas yn yr awyr iach. Yr pylu allan. Gerddoriaeth yn pylu allan yn broffesiynol iawn yr diwedd. Right, nawr de. Fel allwch chi ennill set o glistfonau i bawb yn y dosbarth. Nawr te, mae gyd sy'n eisiau chi wneud yw rhannu gyda ni dolen i'ch gwaith. Iawn, felly mwyn rhannu dolen i'ch gwaith, jyst mynd i glicio ar rhannu. A wedyn dolen gweld yn unig a creu dolen. Nawr, mae Express yn mynd i feddwl am hwnna am tyma bach, mae tra bod e'n cyhoeddi eich fideo chi i'r we. Iawn? Felly, na i ddod nôl i fyna nawr yn y man i gael cydio yn y ddolen. Ond draw ar y dudalen weithgareddau, sgroliwch chi lawr reit i weilod y dudalen weithgareddau. Dyma nhw. Dyma'r clustffonau allwch chi ennill. A dyma wobrau gwersi byw mis Ionawr. Wel, fel chi'n gwybod, mae Ionawr bron iawn ar ben. Felly, os ych chi moyn ennill rhain, athrawon bydd rhaid chi fod yn gyflym, oherwydd bydd yna wobrau gwahanol gyda ni. Rhywbeth newydd sbon ar gyfer mis Chwefror. Nawr, na gyd sy'n rhaid i chi blant i wneud yw llenwi'r ffurflen syml yma fan ni. Nawr, peidiwch ar roi'ch enw chi, iawn, dim angen enwau chi o gwbl, jyst enw'ch ysgol yn yr un gyntaf, a wedyn glido eich dolen i'ch gwaith mewn yna. Nawr, dych chi'n gael gweld, draw yr Express cynni. Mae wedi gorffen cyhoeddi'r gwaith. Chi'n gweld lawr yr gwaelod, mae yna fotwm D sy'n dweud copio'r ddolen. Clicio ar y botwm D na, copio'r ddolen. So fe'n zoom o mewn yn fe. Chi'n gweld lawr yna ar waelod sgrin, botwm D, copio'r ddolen. Ar ffurflen, enw'ch ysgol yn gyntaf, fyna, wedyn copio'r ddolen mewn fan hyn, Ctrl V ar y psellfwrdd i copio fe mewn. A wrth gwrs i chi yng Nghymru, ticio'r un gyntaf fyna, Wales, a wedyn danfon e mewn. Felly, dim angen i chi roi'ch enw yn un man. Iawn, mae'n ddi-enw, just enw'r ysgol a copiwch gwaith. Na fe. Na gyd sy'n rhaid i chi blant i wneud, a wedyn mae'n rhaid i chi i fwydro eich athrawon wedyn i wneud rhywbeth nhw'n wneud i jobyn nhw. Athrawon, mae da chi ffurflen syml iawn fan hyn ar waelod y dalen weithgareddau. Iawn, enwch chi, cyfer yr e-bost chi, enw'ch ysgol, faint o blant gymrodd rhan, rhowch enw'r wers fyw, Wythnos Arbed Ynni, wrth gwrs yw hon, a wedyn eich gwlad a cyfeiriad i bostio eich gwobrau chi, sef cyfeir yr ysgol fel arfer, a na fe. Nawr, mae y gwobrau gwersi byw yn cyntaf i'r felyn geith falu, nifer cyfyngedig o wobrau sydd ar gael. Nawr, fi wedi gwirio ddo, a oedd
tipyn bach dal ar ôl gyda ni, felly siawns go dda bod nhw ddim i gyd wedi mynd eto, ond athrawon, peidiwch ag oedi, archebwch eich gwobrau i'ch dosbarthiadau cyn gyntaf y phosib oherwydd pan maen nhw wedi mynd, maen nhw wedi mynd. Ond, cofiwch, mae'r wobrau newydd sbon, a gewch chi weld, gwers gyntaf nôl y mis Chwefror, fyddwn ni'n cyhoeddi beth yw gwobrau mis Chwefror. Right, wel, ni'n barod i fe mlaen nawr i'r weithgaredd nesaf. Felly, dewch i ni gael sgorio nôl lan a gweld beth ni'n mynd i fod yn wneud. Wel, yn y weithgaredd nesaf, i ni'n mynd i fod yn creu gwefan arbed Ynni. Iawn te, wel, well i ni fynd draw i Adobe Express i gael clatio arni. Tra bod ni ar y hanner amser fan hyn, felly bod rai o'ch chi'n copio ac yn rhoi eich dystiolaeth mewn hwnna, just i atgoffa chi hefyd, athrawon, os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi bod yn cymryd rhan yn y gweithgareddau yma ar gyfer wythnos arbed Ynni, yna plis tagiwch fi mewn, fel bod fi'n gweld eich postiadau chi hefyd, dwlu gweld postiadau'r cyfryngau cymdeithasol. Felly, allwch chi dagio fi at Ysgol Digidol, neu at Baredydd J, neu at Baredydd Jones, na fel ffindwch chi ni. Os licech chi i gymuned Adobe i wybod beth chi'n wneud, jyst defnyddiwch o hashnod Adobe Edu Creative, mwyn bod cymuned addysg Adobe hefyd yn chi gweld eich gwaith bendigedig chi. Right, mae hwnna'n un e. O ie, a wedyn cofiwch bod da ni wersi Santes Dwynwen, mae fe mlaen ar fore dydd Iau a bore dydd Gwener, wythnos hyn. Iawn, bore dydd Iau a bore dydd Gwener, gwers Santes Dwynwen, le fyddwn ni'n dysgu sut i wneud cwmwl geiriau a fideo lleoliad. Hwna'n lot o chwyl. Felly, dewch i chi i'r reina a cofiwch gofrestru lan fan hyn ar y top, adobe.live lessons, dewch yn chi. Reit de. Dewch i ni gael hwnna bant o'r sgrin. A dewch i ni gael mynd i wneud tudalen we. Dewch i ni gael mynd i wneud gwefan arbed Ynni. Right, wel, nôl â fi i Adobe Express. A i fi mynd i... chymod beth fi heb wneud yw enwi'r ffeil yma. Bydde Dom yn rhoi pregaeth i fi nawr. Lan yn y top fan hyn. Dewch i ni gael newid enw'r ffeil i fideo arbed Ynni 26. Dia. Upper days. Bydde Dom yn rhoi stŵr i fi nawr am beidio enwi'n ffeil. A nôl i'r dudalen cartref Adobe Express. Nawr, os licech chi fynd nôl i'r dudalen cartref Adobe Express, y gyd ti angen i chi wneud yw clicio ar A liwgar, cornel top, ochr chwydd, logo Adobe Express fan hyn. Cliciwch ar hwnna, a dyna ni nôl ar dudalen cartref Express. Nawr, ni'n mynd i fod yn creu tudalen we, ni'n mynd i fod yn adeiladu gwefan. Felly, ar dudalen cartref Express, just scrollwch lawr, a welwch chi cerdyn gwyrdd fan hyn sy'n dweud adeiladu tudalen we. Rwch clic iddo fe, a bydd e'n cynnig templed i chi. Wel, dyn ni'n moyn templed. Ni'n moyn creu yn gwefan ni o'r newydd. Felly, i greu gwefan o'r newydd, cliciwch ar y botwm bach llwyd lawr yng nghornel gwaelod ochr dde y sgrin sy'n dweud creu o'r newydd. Right, clicio hwnna. A dyma ni. Wel, beth da ni yw syniadau arbed Ynni yn y tywydd oer. Felly, llwch chi roi teitl, rhywbeth fel arbed Ynni yn y tywydd oer. Mae hwnna'n gweithio. Yeah. A wedyn, allech chi roi enw fel is-teitl, neu allech chi roi wythnos arbed Ynni, wythnos arbed Ynni 2016. Hwnna'n neis. Nawr, ar gyfer, tra bod fi'n cofio, ar gyfer ennill y clust ffonau, just un darn o waith sy'n angen i chi ddanfon mewn. Felly, allech chi ddanfon naill ai y fideo ni newydd wneud, neu y wefan. Os dim angen i chi ddanfon y ddau. Iawn? Felly, pryn bynnag un i chi wedi mwynhau, neu chi fwyaf prawd ono fe, neu felly mae rai ysgolion ddim ond wedi wneud un o'r gweithgareddau, mae hwnna'n iawn hefyd. Dim ond un sydd angen ddanfon mewn mwyn hawlio'r clustffonau. Iawn, os dim eisiau chi ddanfon y ddwy. Right, wel, mae da fi'r teitl, mae da fi'r is-teitl, nawr beth am yr cefndir. Ar hyn o bryd, mae jyst yn ei betrial mawr llwyd tywyll fel hyn. Felly, beth am i ni gael newid hwnna'n rhywbeth arall? Wel, ar waelod y sgrin, chi'n gweld mae yna fotwm plus mewn cylch llwyd golau. Felly, dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A dwi'n mynd i ddewis llun fel cefndir i'r pennyn. Felly, dwi'n dewis llun. A draw ar y chwith, dwi'n gallu chwilio
Wel, fan hyn nawr, allwch chi chwilio am rhywbeth fel cold weather. Nawr te, mae lot o beth fan hyn. Fi licio'r thermometer yn yr eira. Credu am hwnna. Am hwnna'n fendigedig. Nawr, tra bod ni ma, hwn hefyd yn gyfle da i chi i feddwl am thema eich tudalen we. Iawn? Ywch chi newid eich thema, mae thema yn mynd i newid pethau fel fontiau, lliwiau sy'n cael ei defnyddio. Ywch chi newid thema gan glicio ar y palet paint sy'n lan fan hyn ar y rhiban ddi. Gyrwch glic i hwnna. A wedyn, allwch chi'n gweld, dyma nhw fan hyn. Felly bod nightcap, neu drio hwn, fi licio'r ffont trwchus na sy'n nightcap. Hwna ni'n da? Ie, licio hwnna. Hapus da hwnna. Wel, fel bod Dom ddim yn rhoi stori fi yn mynd i enwi'r ffeil nawr cyn bod fi'n anghofio. A dwi'n mynd i alw hwn yn gwefan arbed ynni 26. Rhaid te. Wel, beth allwn ni roi mewn fan hyn? Wel, yn gynta, allwch chi roi y fideo i chi wedi creu. Iawn? Felly, dewch i ni gael sgrolio lawr. Mae'n gweud, a wedych chi gweld yr plus mewn smotyn. Rwch glicio hwnna te. Ydych ni gael rhoi testyn mewn. Iawn. Beth am roi testyn fan hyn yn gweud, dyma gyngor ar gyfer arbed ynni. Dyma gyngor mwyn arbed ynni. Colon wedyn. Dyma gyngor mwyn arbed ynni. Nawr, os chi'n clicio ar eich testyn, chi'n gweld, fe welwch chi bod chi'n gallu gosod fformatio. Gweud bod hwn yn bennawd mawr, pennawd 1, pennawd bach, pennawd 2, a bod yn ddyfyniad. Ia, felly mae yna 3 dewis dyn ni'n mynd. Dych chi'n gweld nhw. Dyma bennawd 1, pennawd 2, dyfyniad. O'n i'n licio pennawd 2, a chi'n gwybod beth fi'n mynd i ganoli fe hefyd. Ganoli fe hyn. Na ni? Gret. Wel, ar ôl hwnna, licen ni gael yn fideo. Licen ni gael y fideo dwi'n newydd wneud. Iawn? Felly, be na fi yw i agor tab arall ar Express. Tab arall ar Chrome, sori. Mynd nôl i Express fan hyn. Felly mae Express dy fi'r agor 2 waith nawr. Fan hyn, le fi'n creu'r wefan. A Express Fresh fan hyn. Wel, be dwi eisiau yw yr ddolen yna i'r fideo wnaethon ni greu. Felly, llai fynd i'r fideo gan ddod lawr i'r gwaelod fan hyn, i'r diweddar. Dewis y fideo arbed ynni. Nawr, fi wedi cyhoeddi fe'n barod, felly dim eisiau fi cyhoeddi fe eto, bydd y ddolen yn barod i fi. Os yna glicio ar rhannu, a dolen gweld yn unig, sgrolio lawr, chi'n gweld mae'r ddolen na yn barod. Copio'r ddolen na. Right. Mae'r ddolen da fi. Felly fi'n barod nawr i fynd nôl i'r wefan i gael rhoi'r fideo ar y wefan. Cool, ynddo fe? Right. Nôl i'r wefan te, sy'n ar tab arall dy fi fan hyn, a dwi'n mynd i ychwanegu, clicio ar y smotyn bach, dwi'n mynd i ychwanegu fideo. Dewis fideo. A mewn yn fan hyn nawr, dwi'n just yn mynd i lido, paste, y ddolen. Felly, Control a V ar y bysellbwrdd, Control V, dyna y ddolen mewn. Clicio cadw, a dyma fe wedi llwytho y fideo dwi wedi creu gyda'r rhoslais i, mae'n nawr yn rhan o'r wefan arbed ynni yma. Mae'n cool iawn, ynddo fe? Right, iawn te. Wel, beth arall sydd â ni i roi ar yn gwefan ni? Wel, dewch ni mynd draw i'r dudalen weithgareddau. Wel, mae da ni fan hyn just wybodaeth am wirio y reiddiaduron. Felly fi'n mynd i ddewis hwn i gyd a copio fe. Iawn, Control-C ar y bysellfwrdd. A dewch i ni gael roi hwnna te ar yn gwefan. Nawr, ar gyfer yr wybodaeth y reiddiadur, beth i fi'n mynd i wneud yw defnyddio cynllun hollt. Nawr, ar smotyn gweilo fan hyn, cliciwch ar y plus a dewis cynllun hollt. Nawr, beth da ni fan hyn, chi'n gweld, yw lle i gael delwedd ar y chwith,
ac ar y dde i bethau fel testyn, fideos, dolenni ac yn y blaen. Right, wel, dewch i ni sort o'r testyn mas gyntaf. Dwi'n mynd i glicio ar y plus fach fan hyn ar yr ochr dde. A dewis testyn. A wedyn glido Control V. Control V. Dyna hwnna mewn. Nawr, cadwch eich reiddiaduron yn gweithio'n effeithiol yw'r teitl, felly fi'n i glicio fan hyn cyn main bwysig, main, a defnyddio return, enter i wthio hwnna lawr. A to. Right, nawr, allai droi, cadwch eich reiddiaduron, wel, cefwr, header 2, penyn 2 yn gweithio well, ac yn ôl i. Right. Na fe, mae'n bwysig peidio blocio reiddiaduron gyda chelfi ac i'w gweidi nhw'n reolaidd i osgoi cael mannau oer. Gweidi yw cael yr air yna mas ohonyn nhw. Swn o'n wath nag yw e. Right. Dewch i ni gael rhoi llun ar y chwith, a wedyn ni'n mynd i roi fideo arall, fideo YouTube, gyda cyngor am edrych ar ôl reiddiaduron o dan y testyn yma fan hyn. Felly, ychwanegu'r ddelwedd, dwi'n mynd i glicio ar y chwith, lle mae'n gweud ychwanegwch eich delwedd. A dwi'n mynd i chwilio mewn hyn am y radiator. Lot o ddewisiadau dyn ni fan hyn. Hwnnw ni'n da fan'na. Felly bod y person yma'n gwirio os mae'n oer ar y top yn y beidio. Right, wel, beth am ddod mewn â fideo YouTube, achos ni wedi dod mewn â fideo Express, ond ni hefyd yn gallu dod â fideos YouTube mewn, felly dewch nôl i'r tudalen weithgareddau. Chi'n gweld, mae da ni fan hyn ddolen i fideo YouTube. Dwi'n mynd i wneud copi o hwnna, Control C. Ar un sgil eto, dewis y plus, dewis fideo, glid o'r ddolen, cadw. Yna fi, chi'n gweld? O'r syml yna, i ychwanegu lluniau, fideos, testyn, fideos chi wedi creu hunan ar dudalen web yn hyn, ar Adobe Express. Right. Wel, beth sy'n nesaf? Wel, y cyngor nesaf yw cynheswch eich hun yn hytrach na'r ystafell gwisgo yn dwym. Right, dwi'n mynd i copio hwnna i gyd te. Control C. Dwi'n pa mor gyflym, pa mor hawdd yw ei wneud hwn. A dwi'n jyst mynd i ychwanegu cynllun holl arall. Nawr, pan ydych chi'n ychwanegu cynllun holl newydd, mae'r sodiad wedi cyfnewid. Mae'r ddelwedd nawr yn mynd ar yr ochr dde, a mae'r testyn yn mynd ar yr ochr chwith, sy'n rhoi bach fwy gydbwysedd i'ch gwaith chi. Clic ar y plus, am testyn, glido hwnna mewn, Control V. Nawr te, chi'n cofio fan hyn, ni'n moyn just fynd o diwedd yr teitl na ni. A wedyn dwi'n fformatio teitl yma fel header 2, penyn 2, a fi hefyd yn canol i fe. Ychwanegu delwedd nesaf de, clicio ar y dde fan hyn, le mae'n dweud ychwanegu delwedd, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am warm clothes. O, fi'n licio hwnna. Hwnna'n gret. Ie, rhywun yn gosod y dillad twy mas. Menig a siwmperi gwlan hyfryd. Ryflu. Mae hwnna'n edrych yn glid iawn, nag yno. Right, wel beth sydd â ni nesaf? Sychwch eich dillad gydag awyr iach. Nawr, dim fideos da ni fan hyn, ond gwefan. Felly, falle, beth newn i ddysgu nesaf yw sut i greu botwm ar Express sy'n mynd â chi i wefannau eraill. Right, dewch i ni gael copio'r testyn yma te. Dewis ei gyd, clic, drag, Control C i wneud copi. Nôl i Express. Sgrolio lawr, ni'n mynd i cynllun hollt arall. Smotyn ar y gwaelod, cynllun hollt. Clicio fan hyn i ychwanegu'r testyn. Control V. Dod o hyd i'r ddiwedd y teitl. Na ni. Fformatio hwn nawr. Cadw at yr un fformatio. Os mae H2 chi wedi defnyddio i fformatio yr un gyntaf, yna dyle pob un fod yr un peth. Cadwch eich fformatio yn gyson ar hyd eich prosiect. Right, sychu dillad awyr iach. Right, na i chwilio fan hyn am rhywbeth fel tumble dryer. Tumble dryer.
Yna ni'n da. Mae'r camera mewn yn y peiriant. Yna ni. Right. A wedyn... botwm. Nawr te. Ar dudalen weithgareddau, mae da ni fan hyn wefan ddefnyddiol. Felly ni'n copiwch hwnna, llusgo dros y wefan, Ctrl-C. A draw'r Express, i ni'n mynd i ychwanegu botwm nawr sy'n mynd â ni i wefan gyda cyngor Arbed Ynni. Dwi'n clicio ar y plus, a trwy hyn dwi'n mynd i ddewis botwm. Nawr, dwi'n mynd i lido yr URL, y ddolen mewn le mae'n gweud URL. Wps, beth sy'n mynd rhan yma? O, dia. Oce. Mae'n neud e heb zoom o mewn. Mae'n licio pan fi zoom o mewn weithiau. Right, na ni. Lido hwnna mewn, canoli fe. A mae'n gweud fan hyn fy motwm. Felly, na i deipio mewn fan hyn rhagor o gyngor Arbed Ynni. Cadw. Na fe? Chi'n gweld, mae botwm dy fi fan hynny sy'n dweud rhagor o gyngor Arbed Ynni. Wel, mae yna un adro fach dy fi ar ôl i wneud. Dych chi'n gweld beth yw i gwneud gwech defnydd o res sydd yn ambarod. A'r derma yn un bach diddorol. Os ych chi wedi bod yn defnyddio, neu dim chi, os mae rhywun yn y teulu wedi bod yn defnyddio'r ffwrn i goginio bwyd, beth chi'n gwneud wedyn yw gadael ar ôl gorffen, ar ôl troi'r ffwrn i ffwrdd, gadael drws y ffwrn ar agor, oherwydd chi wedi talu i gynhyrchu'r gwres yna i gyd yn barod tu fewn i'r ffwrn. Felly, man, mae'n gweud yna man, i chi ddefnyddio'r gres yna i chi wedi cynhyrchu yn rhywle arall, mwyn falle gresogi'r gegin, mwyn twymo'r gegin ychydig. Felly, defnyddio egni chi wedi defnyddio ar gyfer un pwrpas i wneud rhywbeth arall bach hefyd mwyn Arbed Ynni. Felly, na i ddewis hwnna. Copi. Nôl i'r wefan. Mewn â fe. Cynllun hollt. Ychwanegu testyn. Glido fe mewn. Symud y teitl bant wrth yr testyn. Na ni. Canoli fe. Pen 2. A yn ola te, mae eisiau fi gael llun fan hyn o ffwrn. Felly, na i clicio ychwanegu delwedd, na i chwilio am rhywbeth fel yfyn dod, bydde fe ddas drws y ffwrn yr agor, fel na. Perffaith. Right, wel, dyna fi wedi creu gwefan, a chi'n gweld pa mor gyflym oedd e i fi greu y wefan yna. Mae'n edrych yn broffesiynol iawn. Allwch chi weld eich gwefan gan glicio ar y ligad fach fan hyn. Chi'n cael gweld y gwefan te. Mae'n broffesiynol iawn, mae'n sgrolio'n hyfryd. Mae hefyd yn ymatebol, felly bydd yr wefan yma'n edrych yr un mor dda ar gyfrifiadur yma fe ar ffôn symudol hefyd. Os dwi'n sgrolio, dyma'r fideo cyntaf yna, nes i roi mewn, fydd fideo i, lle chwarae fe, glicio ar fod y chwarae. Fideo YouTube fan hyn. A wedyn ni fi'n mynd drown. Mae'r botwm yma yn agor rhagor o gyngor Arbed Ynni. Mae hyd yn oed yn rhoi clod rester i fi ar y diwedd, le mae yn cydnabod y pobl nath dynnu y lluniau yma, y ffotos yma, dwi wedi defnyddio. Sydd yn beth da iawn i wneud i ddangos clod ac i enwi'r pobl sydd wedi helpu chi i greu eich gwefan, sef wrth gwrs y ffotograffer yma i gyd. Right, well, os licech chi gyhoeddi'ch gwefan chi i'r we, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio rhannu a cyhoeddi i'r we a bad chi. Chwch chi hyd yn oed ddiogelu fe gyda chyfrinair os ych chi'n teimlo bod chi'n bod lluniau ohonoch chi neu fideos ohonoch chi neu enwau plant eich ffrindiau chi ac yn y blaen yn fe. Wedyn bydde fe'n syniad da i roi cyfrinair bach yn fe. Os mae gwefan cyngor Arbed Ynni fel hyn yw e, dwi'n meddwl felly bod angen i chi wedyn, ond grandewch chi ar eich athrawon, byddwn nhw'n dweutho chi p'un ei roi cyfrinair neu beidio. A hefyd, allwch chi benderfynu os ych chi moyn bod eich enw chi yn automatic yn ymddangos ar waelod y dudalen neu beidio. Fi'n credu bod fi moyn fi'n browd iawn o'r wefan yma,
felly dwi eisiau fe enw arno fe. Right, clicio creu dolen, a unwaith i chi gael y ddolen yna, mae hwn yn wefan wedi cyhoeddi i'r we. Anhygoel, gwych, gwych. A mae hefyd yn cynnwys eich gweithgaredd gyntaf chi, sef y fideo. Felly mae popeth ni wedi gwneud ar y wers yma heddi mewn yn y wefan yma. Right, ffrindiau, ni wedi dod i ddiwedd ein sesiwn. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda fi. Dewch i chi i wersi byw Santes Dwynwen, diwedd yr wythnos yma. Wythnos nesa, wythnos i heddi, a dweud y gwir, dydd Mawrth nesa, mae'n ddiwrnod cofio'r Holocaust. Felly mae yna wers arbennig gyda ni am 10 dydd Mawrth nesa ar gyfer y thema yna. Felly dewch yn chi, cofiwch hawlio eich gwobrau. Athrawon, cofiwch bod chi wedi cofrestru ar y top fan hyn mwyn bod chi yn cael y tystysgrifau i bawb hefyd. Ond am y tro, diolch enfawr i chi mewn ymuno gyda fi ar gyfer y wers byw yma. Welai chi cyn bo hir a cofiwch hawlio eich glistfonau.